Ҫапла, паян Ҫӗнӗ Шупашкарта клинкерлӑ плитка кӑларакан завод хута кайрӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫак инвестици проекчӗ Чӑваш Ен экономикин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывасса шанаҫҫӗ. Вӑл ҫуркунне туллин ӗҫлесе кайсан унта 500 ӗҫ вырӑнӗ пулать. Проект ҫулталӑкра 600 миллион тенкӗ услам пама пуҫламалла. Халӗ республикӑри строительствӑна ҫӗклеме ют ҫӗршывран илсе килнӗ материалсем кирлӗ пулмӗҫ. Вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑларакан клинкерлӑ плитка, брусчатка тата кирпӗч улӑштарӗҫ. Строительство материалне Испанирен илсе килнӗ хатӗрпе кӑлараҫҫӗ. Унӑн пахалӑхне, производство йӗркине паян хакларӗҫ. Кӗске вӑхӑтра, ҫулталӑк хушшинче ҫак завода пирӗн Чӑваш Республикин предпринимателӗ Александр Краснов банкирсемпе пӗрле хута яма пултарчӗ. Паянхи куна эпир производствӑна куртӑмӑр, производствӑра ӑшӑ, ӗҫ условийӗсем питӗ лайӑх. Паянхи куна ҫак лини ҫинчен тухакан продукцине алӑпа тытса куртӑм эпӗ. Раҫҫей Федерацинче Кун пек плитана кӑларакансем ҫук. Унччен ӑна илсе килнӗ Европа ҫӗршывӗсенчен. Малашне пирӗн Раҫҫей Федераци шайӗнче сутӑнать ҫак продукци. Завод директорӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак проекта хута яма инвесторсем вӑрах вӑхӑт шыранӑ. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче унти производство туллин ӗҫлесе каять. Раҫҫейри ытти регионсем те Чӑваш Енре кӑларакан материалсемпе паллашма, вӗсене туянма кӑмӑл тунӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 27 пин тенкӗ. Ҫавӑнпа кунта хамӑр тӑрӑхри вӑй питти ҫынсем ҫеҫ мар, Украинӑран куҫса килнисем те вӑй хураҫҫӗ. Кунтах монолитран пухса хатӗрленӗ каркассем хатӗрлеҫҫӗ. Унпа усӑ курса ҫулталӑкра 120 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума пулӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.